Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, телекомпани Иры эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст къуыри дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ зонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕссджытӕ ӕмӕ ӕз Биазырты Стеллӕ. Ард бахордтой райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдиондзинады фӕдыл мидхъуыддӕгты министрады хаххыл курсанттӕ цӕттӕ сты Уӕрӕсейы сӕ ахуыр райдайынмӕ. Аивад, зонад, литературӕ ӕмӕ публицистикӕ дӕс авторы хад райсдзысты Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы конкурсы. Туризмы фадӕттӕ хынцгӕйӕ нӕ бӕстӕйы спрезентаци кодтой фыццаг национ туристон портал. Знон уыдысты скъоладзаутӕ, абон та курсанттӕ. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты хаххыл уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хуссарирыстойнаг студенттӕ ард бахордтой райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдиондзинады фӕдыл. Кады аллейӕ хиуӕттӕ, ӕмбӕлттӕ ӕмӕ бӕстӕйы къухдариӕгад загътой уыдонӕн арфӕйы ныхӕстӕ. Фондз азы ахуыры фӕстӕ уыдон фӕстӕмӕ рыздӕхтысты сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, цӕмӕй ӕппӕт хъомысӕй архайой йӕ хӕрзиуӕгӕн. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ мидхъуыддӕгты министрады хаххыл цы курсанттӕ цӕуынц, уыдонӕн кады аллеяйы уагъд ӕрцыд ард бахӕрды цытджын церемони. Я, Багаев Зелим Александрович, поступив на службу в органы внутренних дел, присягаю на верность народу Южной Осетии. Клянусь соблюдать Конституцию и законы Республики Южная Осетия, уважать и соблюдать права и свободы человека и гражданина. Добросовестно выполнять приказы начальников и возложенные на меня служебные обязанности. Клянусь достойно переносить связанные со службой в органах внутренних дел трудности. Быть честным, мужественным и бдительным сотрудником. Хранить государственную служебную тайну. Если же я нарушу принятую мною присягу, то готов нести ответственность, установленную законами Республики Южная Осетия. Служа закону, служу народу. Цытджын церемонийы хӕд райстой мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгад Гуыцмӕзты Аланы сӕргълӕудӕй, ведомствӕйы ветерантӕ, курсантты ныййарджытӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. Президент Галгойты Аланы номӕй курсанттӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Плиты Анатолий. Поздравляю вас от имени президента Республики Южная Осетия, Совета Безопасности Республики с принятием присяги. Принятие присяги – это ответственный момент. Вы берете на себя большую ответственность верой и правдой служить республике и народу Южной Осетии. Поэтому вы должны будете учиться хорошо. Скоро вы поедете в вузы, в которые вы определились, для того, чтобы стали хорошими специалистами, для того, чтобы вы достойно представили молодежь Южной Осетии в Российской Федерации. Желаем вам еще раз больших успехов, здоровья и всего самого наилучшего. Уастырджы фембӕлд. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта ӕмӕ курсанттӕн арфӕ ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ загъта мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан. Дорогие курсанты, от имени руководства Министерства внутренних дел и от себя лично поздравляю вас с принятием присяги сотрудника органов внутренних дел. В этот знаменательный день вы стали на путь достойнейших сынов Алании и становитесь продолжателями славных традиций служения Отечеству и государству. Даете клятву быть честными и принципиальными при выполнении служебного долга. В вашей жизни произошло одно из самых важных запоминающих событий. Вы произнесли клятву верности Родине. Это самые главные слова в вашей судьбе. Все шаги на службе вам предстоит сверять со смыслом каждого слова присяги. Не бойтесь трудностей. Мы верим, что вы с честью будете представлять и прославлять народ Осетии. Курсанттӕн ма арфӕйы ныхӕстӕ загъта мидхъуыддӕгты органты ветеран Козаты Джемал. Афтӕ ма банысан кодта, цӕмӕй Уӕрӕсейы уӕвгӕйӕ ма рох кӕной сӕ райгуырӕн бӕстӕ, хорз ахуыр кӕной ӕмӕ тырной аккаг специалисттӕ суӕвынмӕ. Ну, как ветерану, конечно, приятно видеть, очень приятно видеть, что такое поколение, смена идет, причем грамотная, развитая, продвинутая. Что хочется сказать? То, что вы определились, то, что вы выбрали свою профессию, то, что вы выбрали. свое будущее, в этом уже вы расписались. Эта роспись на бумаге, которая называется присягой, уже вас переводит, скажем так, из юношества уже в более серьезный статус, то есть статус мужчин. Мӕн Хуыцауӕй зӕгъӕд, Хуыцауӕн зӕгъӕд, мӕ шагайдӕр лӕгтӕ шоты ирон лӕгтӕ. Ӕфсӕддон раттӕд стыр хуыз. Нӕ республикӕ у молодой республикӕ, хъӕуы йӕ кадртӕ, хъӕуы йӕ специалисттӕ, мӕнӕ сымах ӕрвитӕм уый тыххӕй, цӕмӕй нын нӕ будущий сымах кӕнын, нӕ будущий цӕмӕй спокойный уа, нӕ уый тыххӕй уӕ ахуыр дӕр у, уе рвыст дӕр у, хӕуттӕ фыдӕбон уый тыххӕй у, нӕ уӕгъдыджы нӕ фӕуа уӕ фыдӕбон. Хуыцау нӕ ӕфсӕддон раттӕд. Курсантты ныййарджыты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта Арутюнян Александра. Меня высокая миссия от имени родителей, от имени всех собравшихся, поздравить наших дорогих курсантов и поблагодарить Министерство внутренних дел за предоставленную возможность, подготовку наших детей учиться в лучших вузах Российской Федерации. Что Уважаемые курсанты, поздравляю вас! Прежде всего, желаю вам крепкого здоровья, успехов в учебе и высоких достижений на выбранной вами стезе. Уӕ хъару ӕмӕ уӕхӕдӕг фидар ут. Ӕвзонг курсантты номӕй Гаглойты Марат арфӕ ракодта бӕстӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады скондӕн, фадат сын кӕй радтой Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты ахуыр кӕнынӕн. Товарищи офицеры, уважаемые гости! Позвольте от лица всех курсантов первого курса выразить слова искренней благодарности президенту Республики Южная Осетия и высшему руководству МВД Республики за предоставленную возможность прохождения обучения в различных образовательных учреждениях МВД России. Позвольте также поблагодарить офицеров за тот весомый вклад, навыки и новые знания, которые в последующем будут выступать твердым ориентиром к готовности служить на благо нашей Родины. Выбор профессии – неотъемлемая часть жизненного пути, который проходит каждый в своей жизни. Сотрудник органов внутренних дел – это профессия, стоящая на страже закона и правопорядка. Это значимое и волнующее событие останется в нашей памяти на всю жизнь. Мы горды тем, что вошли в сплоченную милицейскую семью. Спасибо. Официалон хайы фӕстӕ гарзджын тыхты дӕлхӕйттӕ ӕмӕ ӕвзонг курсанттӕ цытджын маршӕй рацыдысты ӕфсӕддон оркестры зӕлтӕм. Чесиаты Алинӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн. Тых, фердӕхт, арӕхстдзинад ӕмӕ профессионалон цӕттӕдзинад фыццаг хатт нӕ бӕстӕйы уагъд ӕрцыдысты тыхон структурӕты хсӕн масштабон ахуыртӕ. Марш-бросокы хайадисджытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл сыххӕст кодтой сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Республикӕйы тыхон структурӕты сӕрмагонд дӕлхӕйтты арӕхстдзинад равдыстой ӕхсӕнгарз ӕхсынӕй, физикон цӕттӕдзинадӕй, диверсион развӕдсгарынӕй. Ӕфсӕддон ахуыртӕм кастис уӕлдӕр командӕгӕнӕг Гаглойты Алан. Президент банысан кодта структурӕты хорз цӕттӕдзинад, къорд ӕфсӕддонӕн та лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕ. Хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕ егъау ахуыртӕ бацӕттӕ кодта тыхон структурӕты сӕрмагонд дӕлхӕйтты хайадистӕй. Иумиаг ахуыртӕ нысангонд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Ахуыртӕм йӕ хъус дардта Республикӕ Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты уӕлдӕр командӕгӕнӕг Гаглойты Алан. Товарищ Верховный Главнокомандующий, разрешите доложить о ходе совместных учений силовых ведомств Республики Южная Осетия. На данный момент проделан марш-бросок протяженностью 14 километров. В мероприятии принимают участие спецгруппа Государственной службы охраны Республики Южная Осетия, спецназ Министерства обороны Республики Южная Осетия, подразделения ОМОН и СОБР при МВД Республики Южная Осетия, ОСОМ КГБ Комитета государственной безопасности Республики Южная Осетия. Боны фыццаг хайы тыхон структурӕтӕ конд ӕрцыдысты цӕттӕдзинады иууыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ ӕмӕ сын уый фӕстӕ гӕрзифтонгӕй уагъд ӕрцыд марш-бросок. Тыхон структурӕты ӕфсӕддонтӕ равдыстой сӕ профессионалон цӕттӕдзинад ӕхсӕнгарз ӕхсынӕй, физикон цӕттӕдзинадӕй ӕмӕ тактикон сӕрмагонд цӕттӕдзинадӕй. Ахуыртӕ уагъд цыдысты сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ ӕнӕтӕхӕг аппараттӕй пайда кӕнгӕйӕ. Уыцы иу ӕмрӕстӕджы сӕххӕст кодтой цалдӕр нысаны, ӕфсӕддонтӕ басгӕрстой знаджы диверсион развӕдысгарӕн къорд, рабӕрӕг кодтой рӕстдзӕвинты размӕ бабадт ӕмӕ раргом кодтой сӕ ныхмӕлӕууӕджы. Уымӕй уӕлдай ма ахуырты рӕстӕджы ӕфсӕддонтӕ сӕ бон ссис минӕты бынӕттӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ иуварс кӕнын, афтӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фыццаградон медицинон ӕххуыс бакӕнын дӕр. Уый фӕстӕ президентӕн равдыстой ахуырты нывӕзтмӕ гӕсгӕ хид спырх кӕныны рӕстӕджы хӕстон къорд доны сӕрты куыд ахызт, уый. Ахуырты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ахуырты хайадисджытӕ се ппӕт дӕр сӕ разылӕууӕг хӕстӕ сыххӕст кодтой ӕнтыстджынӕй. Комитеты рахӕстысты специалисттӕ стыр бузныг сын. Цубыр Наумун МВД уыдон сты тынг муст. Ядро составлят кодта госохрана. Ядро астай машинасы рӕстӕджы. Уый тыххӕй ма уӕддӕр уыдон гӕнӕн ис сӕ куыст хъӕуы охраня милицийы хизын кӕной ма иннӕ структурӕтӕ хъуамӕ уый розӕй фӕстийӕ. Замыкающий комитеты спецназ. Люди отработали. Хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕйы сӕргълӕууӕг Коцты Андрей бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕфсӕддонтӕн мадзӕлтты хайад кӕй райстой, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ исторический Хоборсорыстон ой ппӕтӕ кӕй ӕртымбыл стӕм. Оши хъуыды кӕсӕй росыди ӕйдӕрын зӕрджынӕн, мӕнӕ уымоны подразделениимӕ, уымоны хистӕры подразделениимӕ мын ныхос уыди, йӕ инициативӕ уыди Сорозӕмдом, мӕн охӕм хобор. Кӕсыс, доклад кодтон верховный главнокомандующийӕн мӕнӕн. Бохӕс кодто, цӕмӕй нӕхъӕн силовой блок цыдӕриддӕр республикӕйы хӕудон ӕртымбыл кӕнӕм мӕнӕн. Мӕнӕ раводи. Цель нын цы уыди, цӕмӕй нӕ иузинод ноджыдӕр стыхджындӕр кӕнӕм, не фсымӕрзинод дӕр. Мӕнӕн раводимӕ хсӕвӕн стыр бузныг. Ноджыдӕр ын стыр хуыцау рорфӕ кӕнӕд лӕппутӕ. Ахӕм иумиаг ахуыртӕ ахъаз кӕнынц тыхон куыстуӕтты ӕхсӕн ӕмахастытӕ сфидар кӕнынӕн ӕмӕ иумӕ арӕхстджынӕй ӕмархайд кӕнынӕн, банысан кодта президент. Цельтӕй сӕ иу загъта, фӕлӕ ма иу основной цель уыди, кӕрӕдзи кӕй комӕн барӕнмӕ кӕрӕдзимӕ арӕхдӕр, уӕлдайдӕр та хъуыддаджы. Ӕнӕ бон уӕхӕдӕг федтат мӕнӕ товарищ Нонев куы доклад кодта, уӕдӕй разырдта маршбросокы рӕстӕджы дӕр оборонайы спецназ. Сы хъуыддаг арызта, Собыр сарызта, уымон сы хъуыддагыл хӕст уыди, гуыцы у. Сы задачатӕ хӕст кодта мӕ алчидӕр хъуыддагы куы вдисын байдайы, чи кӕмӕджы сӕмбӕлы мӕ чи сы хъом аразы. Уӕд хъуыддаг ахуыр иу у, фӕлӕ стӕй куы бахъӕуын байдайы, уӕд йӕ аразын вӕййын байдайы бирӕ ӕнцондӕр. Гаглойты Алан дӕр ӕфсӕддонтӕ загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ ӕмзонд архайды тыххӕй. Дыккаг та мӕнӕ загъта товарищ Кучев кӕрӕдзиимӕ хъуамӕ куыд мӕнӕй къухӕнгуылдзтӕ, афтӕ ввахсӕй-ввахсдӕр кӕнӕм. Ӕмӕ хъуыддаджы мидӕг дӕр, сорды мидӕг дӕр быцӕудзинад нӕ, фӕлӕ хъуамӕ цӕуа иумиагдзинад. Мӕнӕ уӕм кӕсӕм мӕ сӕст дӕр цин кӕны, зӕрдӕ дӕр цин кӕны мӕ. Ӕви кӕрӕдзийӕн нӕ сӕст нӕ уырзын бӕлды. Иуылдӕр ма иу хатт дӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, фидар ут, макуы бахъӕуӕд боевой нӕмгуытӕй хсын, знаг макуал ӕрбахизӕд, фӕлӕ алы хатт дӕр зӕдтӕ куыд уӕ ӕмӕ ахӕм арфӕ иумиагӕй уӕд. Иуылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Ахуырты кӕрон къорд ӕфсӕддоны хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Ивгъуыд къуыри хицауады рабадты боны фӕткмӕ рахастӕуӕд къорд ахсджиаг фарсты, уыдон нымӕцы коррекцион къласты ахуыргӕнджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын дӕр. Уымӕй дарддӕр ма хицауад растыл банымадта иуӕй-иу кадрон ивындзинӕдтӕ. Оттаты Андрейы сфидар кодтой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕгӕй. Цавӕр фарстытӕ ма рафӕлгъаудта хицауады сконд бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕйы репортажы. Хицауады рабадты ист ӕрцыд хъӕууонхӕдзарадон цӕрӕгойтӕ ӕмӕ мӕргътӕ дарыны, скъӕрыны ӕмӕ сӕрвӕты хизыны фӕдыл уагӕвӕрд сфидар кӕныны фӕдыл проект. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ног уагӕвӕрдтӕ фадат дӕттынц республикӕйы территорийыл ветеринарон-санитарон уавӕр хъахъхъӕнынӕн, цӕрӕгойтыл хӕцгӕ низтӕ бахӕцыны ӕмӕ парахат кӕнынӕй бахизынӕн. Уагӕвӕрдты банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у информаци фосы хицӕуттӕн фӕхӕццӕ кӕнын. Уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ та хъуамӕ сӕ хъус дарой бынӕттон администрацитӕ. Уагӕвӕрдтӕ чи хала, уыдон цӕудзысты административон ӕгъдауӕй иваргонд. Хицауады уӕнгтӕ ма растыл банымадтой тарифон нымӕцмӕ 50% бафтауыны фӕдыл уагӕвӕрд дӕр. Дзырд цӕуы Цхинвалы скъола-интернаты ӕмӕ фыццӕгӕм сабидоны кусджытыл. Уыдон коррекцион кълӕсты кусынц, сӕ ӕнӕниздзинад ӕмбӕлон уавӕры кӕмӕн нӕй, ахӕм сывӕллӕттимӕ. Об установлении надбавки к тарифным ставкам работников государственного общеобразовательного учреждения для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, Цхинвальская средняя общеобразовательная школа-интернат имени Михаила Кумаритова и государственного дошкольного образовательного учреждения детский сад номер 1 «Авсир» за работу в специальных классах для обучающихся с ограниченными возможностями здоровья разработан на основе устного поручения президента Республики Южная Осетия в целях совершенствования системы оплаты труда и материального стимулирования работников этих образовательных учреждений. Принятие настоящего проекта постановления потребует дополнительных финансовых затрат из государственного бюджета Республики Южная Осетия в размере 1 миллион 377 тысяч 584 рубля. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада йӕ доклады банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у ӕхсӕнадӕмон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ног хайад саразын. Ацы хъуыддаг хъуамӕ ахъаз фӕуа уӕрӕсейаг партнертимӕ иумиаг проекттӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы ноджы активондӕр ӕмгуыст кӕнынӕн. Зӕгъойты Рада ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнадӕмон ӕмгуысткӕнынады райрӕзт ахсджиаг къахдзӕф у культурон хъӕздыгдзинӕдтӕ парахат кӕнынӕн ӕмӕ культурӕйы ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Настоящий проект распоряжения правительства Республики Южная Осетия подготовлен в целях совершенствования организации работы Министерства культуры, в целях совершенствования структуры Министерства культуры Республики Южная Осетия и приведения ее в соответствии с законом Республики Южная Осетия. Мы открываем отдел международного сотрудничества, потому что это очень важная составляющая деятельности Министерства культуры в настоящее время. Вот. Отдел международного сотрудничества, далее отдел исторического и культурного наследия и техперсонал. Хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой кадрон ивындзинӕдтӕ дӕр. Йӕ куысты бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гасситы Суслан, комитеты сӕрдарӕй нысан кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕгӕй та хицауады уӕнгтӕ рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ нысангонд ӕрцыд Оттаты Андрей Зурабы фырт. Уый раздӕр уыд мидӕггагон политикӕйы фӕдыл президент управленийы социалон-политикон цӕстдарды хайады консультант. Хицауады рабадты ма къласон цинтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджытӕн. Аивады ӕмӕ литературӕйы ӕнтыстытӕ чи басгуыхт, уыдонӕй Хуссар Ирыстоны фӕбӕрӕг ис Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы 10 кандидаты, кӕцытӕ къамисы хъуыдымӕ гӕсгӕ аккагдӕр куыстытӕ бавдыстой фондз номинацийы. Премийӕ хорзӕхы церемонийы рымных кӕндзысты Къостайы райгуырӕн бонмӕ, уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг уыдзысты октябры. Хетӕгкаты Къостайы номыл преми райсынмӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты литературӕйы, публицистикӕ, аивады, ирон филологийы ӕмӕ историон зонӕдты фадгуыты фыст уацмыстӕ. Уыдон сты оригиналон авторон куыстытӕ, кӕцытӕ фыст ӕрцыдысты фӕстаг 5 азы. Комиссия рассмотрела все поступившие материалы, и на недавнем заседании были обсуждены все эти работы. И из 12 так, выдвинутых, значит, кандидатур к участию в конкурсе допущены или признаны были соответствующими 10 кандидатур. То есть 10 номинантов есть у нас сейчас на премию Коста. Преми райсынмӕ кандидаттӕ раразмӕ кодтой сфӕлдыстадон баиугӕндтӕ, ахуырадон, зонадон ӕмӕ культурон уагдӕттӕ. Литературӕйы фадыджы раразмӕгонд ӕрцыд ӕртӕ уацмысы, уыдон сты поэт Плиты Сергойы фыст ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд, Кокойты Эльзӕйы поэтикон чиныг ӕмӕ Джыккайты Беллайы фыст аргъӕутты ӕмбырдгонд. Ирон филологийы фадыджы къамис конкурсы хайад райсыны бар радта зонад-иртасӕн институты кусӕг Тыбылты Иналӕн йӕ зонадон куыстимӕ. Уый фыст ӕрцыд. ирон литературӕ ахуыр кӕныны фӕдыл. Аивады номинацийы раразмӕгонд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Ӕлборты Ирбег, ӕвзонг нывгӕнӕг Саулохты Георги ӕмӕ скульптор Дзугаты Никъалайы куыстытӕ. Номинаци «Публицистикӕ» конкурсы хайад райсдзысты газет «Хурзӕрин» ӕмӕ ЙОГУ-ТВ. Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстады фӕдыл алӕвӕрдты цикл бацӕттӕ кӕныны тыххӕй. Номинаци «Историон зонад» раразмӕгонд ӕрцыд историон зонӕдты доктор Цыбырты Людвиг йӕ куыст «Ирон нарты кадджыты энциклопедийы» тыххӕй. Комиссия уже опубликовала список номинантов, и у общественности, и у комиссии есть 2 месяца, даже более 2 месяцев до, ну, первой половины октября познакомиться со всеми этими работами и высказать свое мнение. Ацы преми дӕттыны церемонийы ӕрӕмныхгонд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы сӕххӕсты бонмӕ. Конкурсы уӕлахиздзӕуттӕ фӕбӕрӕг уыдзысты октябры мӕйы. Премийы хорзӕхджын чи ӕрцӕуа, уымӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреаты ном ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзӕн лауреаты дипломӕй, риуылдарӕн нысанӕй ӕмӕ ӕхцайы премийӕ 350 000 сомӕй. Очень важным событием в рамках празднования Года Коста и этой работы, которые получат, значит, признание, действительно внесут свой большой вклад в национальную культуру осетинского народа. Всем номинантам успехов. И я думаю, что для всех нас это будет очень интересным и важным событием. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон преми лӕвӕрд ӕрцӕуы стыр сфӕлдыстадон ӕнтысты ӕмӕ литературӕйы, аивады, публицистикӕ, ирон филологи ӕмӕ историон зонӕдты фадыджы ирон национ культурӕйы размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй. Преми сфидаргонд ӕрцыд 2009 азы Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ. 2011 азмӕ преми лӕвӕрд цыд 2 азы иу хатт, уӕдӕй фӕстӕмӕ та лӕвӕрд цӕуы 5 азы иу хатт. Нӕ бӕстӕйы туризмы фадӕттӕ хынцгӕйӕ хицауад архайы ацы сферӕ раразмӕ кӕныныл. Ацӕугӕ къуыри спрезентаци кодтой фыццаг национ туристон портал. Уымӕн йӕ сӕйраг нысан у интернеты руаджы нӕ бӕстӕмӕ фылдӕр туристты хъусдард ӕрбаздахын. Портал арӕзт ӕрцыд ахӕм хуызы, цӕмӕй пайдагӕнӕгӕн фадат уа Хуссар Ирыстоны ӕрдзон авналӕнтӕ, культурон бынтӕ, истори ӕмӕ национ къӕбицы ӕгъдӕуттимӕ базонгӕ уӕвын. Туризм раразмӕ кӕныны хъуыддаджы портал саразын у фыццаг къахдзӕфтӕй сӕ иу, фӕлӕ ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, банысан ӕрцыд презентацийы рӕстӕджы. Нӕ бӕстӕйы уагъд ӕрцыд фыццӕгӕм национ туристон порталы презентаци. Проект бацӕттӕ кодта экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан у туристон фадыджы райрӕзт. Портал саразыны фӕдыл 2 азы дӕргъы куыстой туризмы, историйы, программӕтӕ аразыны, видео ӕмӕ фотографикӕйы фадгуыты дӕсны специалисттӕ. Туристический портал Республики Южная Осетия призван способствовать развитию туристического потенциала нашей республики за счет формирования положительного имиджа. Это идеальный продукт для продвижения в социальных сетях с точки зрения его потребителей. И туристический бренд страны является лицом для туристов. Следовательно, он должен быть запоминающийся и узнаваемый. Поэтому в процессе работы над туристическим порталом мы постарались сделать его ярким, простым в навигации и информативным. Портал стыр ахъаз фӕуыдзӕн Хуссар Ирыстоны бӕстондӕрӕй базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Республикӕ бабӕрӕг кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн Хуссар Ирыстоны историон бынӕттӕ, рӕсугъд хӕххон ӕрдзы нывтӕ, уникалон историон цыртдзӕвӕнтӕ, рагон дзуӕрттӕ ӕмӕ цыртдзӕвӕнты фӕдыл информаци базонын. Съемки у нас длились около полгода и завершились к концу 2023 года. Выбор некоторых локаций для съемок был обусловлен во многом их популярностью среди туристов и местных горожан, а другие, наоборот, привлекли своей неизведанностью и стремлением к популяризации данных локаций. Всего было отснято 28 локаций, на основе которых было создано более 30 видеороликов в разных форматах. Туризмы райрӕзт приоритетон у хицауады куысты, банысан кодта йӕ раныхасы экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт. Современное состояние развития туризма в мире позволяет оценить конкурентные преимущества Южной Осетии как туристического направления среди основных принимающих рынков. Конкурентным преимуществом следует отнести прежде всего уникальные природно-климатические условия и богатейшее культурное наследие нашей страны в сочетании с факторами. неизведанности, что представляет собой особый интерес для искушенных туристов. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин бузныджы ныхӕстӕ загъта туристон портал саразыны фӕдыл чи куыста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Паддзахад цӕттӕ у ӕмӕ дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны стыр фадӕттӕ хынцгӕйӕ туризм ма экономикӕйы рарӕзты ахсджиаг цӕгтӕй сӕ иу, банысан кодта Джусойты Константин. Это первые шаги в становлении нашей туристической отрасли. И как наши докладчики сказали, это принесет, наверное, и бюджет, и для Южной Осетии это будет огромный плюс, когда туристы там будут приезжать в массовом порядке. Мы очень заинтересованы, правительство заинтересовано в развитии туризма. Также нами прорабатывается несколько проектов, которые мы планируем уже со следующего года в рамках программы, ну, сейчас не получится, но в рамках программы льготного кредитования тоже там туристические базы. Проект байгом кӕндзӕн ног фадӕттӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ бацымыдис кӕндзӕн фылдӕр туристты. Ацы хъуыддаг та ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн нӕ бӕстӕйы экономикӕйыл. Уӕрӕсейы ӕмӕ йӕ хӕларадон бӕстӕты иуыл хуыздӕр механизатортӕ хайад райстой хуым кӕнынӕй ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Фыццаг хатт дзы хайад райста Хуссар Ирыстон дӕр. 43 командӕйы хсӕн нӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ бацахстой фӕндзӕм бынат. Цы банымайӕн ис егъау ӕнтыстыл. Хайадисджытимӕ аныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕ ӕмӕ нӕ лӕмбынӕгдӕр базонгӕ кӕндзӕн конкурсы программӕимӕ. Хуссар Ирыстон хуым кӕнынӕй фыццаг хатт хайад райста Уӕрӕсейы гом чемпионаты. Хуым кӕныны фӕдыл ерыстӕ уагъд цыдысты 16-ӕй 18 августмӕ Саратовы областы. Уӕлахиздзау суӕвыныл тох кодта Ленингоры районӕй механизатор Габиты Хвича дӕр. Ирон адӕм дӕр гыццыл кӕмдӕр куы рӕзынӕм, уый дӕр ӕвзӕр нӕ вӕййы. Сӕхуыдтӕг дӕр нын тыхджын бацин кодтой, тыхджын ӕхсызгон сын уыди. Афтӕ дӕр нӕ фӕхатыдтӕ сты, уымӕн адон ирӕттӕ сты мӕ цы зӕгъӕ. Наоборот мӕ размӕ кодтой, наоборот алцыдӕр. Мӕ уыдыстӕм 42-йӕ. Уыд 42-йӕ 10 сывзӕрстой мӕ уыцы десяткӕй бахаудтӕн ӕз дӕр. Уыдон иууылдӕр уыдысты ӕртӕгай, цыппӕргай хӕттыты уыцы чемпионат. Енӕй уже уыд 11-ӕм. 11-й открытие чемпионат России по пахоту. 43 командӕйӕ ерысты финалмӕ ахызтысты дӕсӕй. Механизаторты архайдӕн тӕрхон кодтой категоритӕм гӕсгӕ. Призон бынӕттыл тох кодтой ӕрмӕст Уӕрӕсейы Федерацийы регионтӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг бӕстӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хайадисджытӕй алчидӕр хӕсджын уыд, цӕмӕй дыууӕ сахатмӕ ӕрдӕгмӕ бахуым кӕна, цы зӕххы фадыг ын рахицӕн кодтой, уый. Йӕ дӕргъ уыд 100 метры. Афтӕ ма хӕсджын уыд, цӕмӕй йӕ бахуым кӕна гъӕдджынӕй, гутоны фӕд уа ӕмхуызон, раст ӕмӕ ӕрфӕн. 43 командӕйы хсӕн Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ бацахстой фӕндзӕм бынат. Хуым кодтам иллӕр, махӕн ӕндӕр ницы уыди. Участокты радтой, рӕстӕг дын ис, мӕ уыцы рӕстӕгмӕ хъуамӕ бахуым кӕнай. Качество дӕр ын хъуыди, дӕр, рӕстӕг дӕр. Короче, фӕндзӕм бынат дзы райстон. Ерын хорз уыди, ӕвзӕр уыди, бӕргӕ фылдӕр хуыздӕр куы уыдаид, фӕлӕ. Сорокӕй фӕндзӕм хорз у. 42 фӕндзӕм хорз у уже. Стӕй фыццаг хатт уыдтӕн. Ерын бӕргӕ ам кусын, мӕ гыццыл ӕрымӕ ноджы ма зӕгъон, 6 азы мыл цыди, уже мӕ фыдимӕ тракторыл бадтӕн, хуым кодтон. Фӕлӕ уым ӕндӕрхуызон правилӕтӕ уыди. Мах хуым кӕнӕм ам 40 сантиметр. Уым та мӕ хуым рауади 18 сантиметр, мӕ мын уый тыххӕй сбрак кодтой. Афтӕ, ну, куыд уый зоныс, нӕ зоныс, 16 уыди, афтӕ максимум 16 хъуамӕ ацыдаид мӕ. Ӕвӕццӕгӕн ам арфахуыр нӕ уыдтӕн, мӕ мын уӕддӕр афтӕ рауади мӕм. 18 сантиметр рауади мӕ, дам, уый уже недопустимо. Хуссар Ирыстон чемпионаты хайад райста конкурсы организатор Росагролизинг-ы хуындмӕ гӕсгӕ. Стыр бузныг цы зӕгъын, уыцы чемпионат чи сарӕзта, Росагролизинг сӕ хицауадӕн мӕ сын ноджыдӕр уӕд ӕнтыстытӕ, фидӕнмӕ та, дам, уыдзӕни Челябинскы загътой, кӕмдӕр загътой. Мӕнӕ уже ерынмӕ дӕр хуыдтой. Абхазияйӕ дӕр дзы чидӕр уыди, мӕ, дам, фидӕнмӕ мах механизатор дӕр уыдзӕн. Мӕ сын ноджыдӕр дзурын стыр бузныг, мӕ сын Хуыцау ӕнтыст раттӕд. Чемпионаты хъуыддагон программӕйы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыдысты конференцитӕ, тымбыл фынгтӕ ӕмӕ пленарон рабадтытӕ. Хайад сӕ райстой ӕххӕстгӕнӕг хицауады федералон органты къухдариуӕггӕнджытӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады уӕнгтӕ, агросӕудӕджерадон корпорациты къухдариуӕггӕнджытӕ. Хуссар Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъӕцмӕзты Джони дӕр хайад райста хъуыддагон программӕйы. Йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой актуалон проблемӕты фӕдыл, райстой кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад, ӕрдзырдтой дарддӕры райрӕзты фӕндты фӕдыл дӕр. Хуссар Ирыстоны райсом 26 августы нысан цӕуы ахсджиаг бӕрӕгбон. Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уыцы бон. Бӕстӕйы бӕрӕгбоны цытӕн уагъд ӕрцӕудзысты бирӕнымӕц мадзӕлттӕ, уыдон хсӕн декоративон аивады равдыст армукъа. Организатортӕ бӕрӕгбонмӕ хонынц республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ уазджыты. Мадзал уагъд цӕудзӕн боны фыццаг сахатыл Къостайы цырты раз. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн декоративон аивады равдыст армукъа. Традицион равдысты хад райсдзысты хицӕн кары дӕснытӕ, нывгӕнджыты куыстытӕ, цардуагон мигӕнӕнтӕ, кӕцытӕй пайда кодтой нӕ рагфыдӕлтӕ ӕмӕ абон дӕр сӕ иуӕй-иутӕ сты актуалон. Наш круг участников расширился. Из Северной Осетии нам позвонили и прислали заявки четыре человека. Еще мы ожидаем несколько человек еще готовятся, они тоже приедут. Приедут, это резьба по дереву, вязание платков и куклы, значит, привезут. Наши мастера, местные мастера, обычно мы проводили, все районы мы собирались и проводили общую республиканскую выставку, но в этом году получилось так, что районы на местах тоже показывают, вот устраивают праздник и свои выставки они устроят там. Хъӕдӕрмӕгӕй конд мигӕнӕнтӕ, дзаумӕттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ ӕрмдӕснытӕ сарӕзтой сӕхӕдӕг. Центры директор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фӕстаг азты куыстытӕ кӕнынц парахатдӕр. Ӕрмдӕснытӕ фӕивынц куыстытӕм, сӕ цӕстӕнгас рахӕссынц цымыдисон фӕндтӕ ӕмӕ нӕ тӕрсынц эксперименттӕ кӕнынӕй. Появляются новые виды и новые работы. И я считаю, что в этом это заслуга Центра народного творчества, потому что когда они приезжают, они и себя показывают, и на других смотрят, общаются, и у них есть цель для работы, что вот мы поработаем, мы покажем и, может быть, и продадим. За последнее время очень часто, вначале у нас очень редко что продавалось, но сейчас гораздо большем количестве продаются изделия наших народных мастеров. Адӕмон сфӕлдыстады республикон центры хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ организацигонд ӕрцӕудзӕн дыууӕ мадзалы Хетӕгкаты Къостайы цырты размӕ рӕзгӕ фӕлтӕр хайад исдзысты алыгъуызон хъӕзтыты. Адӕмон хъӕзтытӕ фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ уагъд цыдысты ӕрмӕст хиирхӕфсыны тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма сын уыд бӕлвырд нысӕнттӕ дӕр. Уыдон фӕрцы-иу фӕбӕрӕг сты иууыл тыхджындӕртӕ, арӕхстджындӕртӕ ӕмӕ рӕвдздӕртӕ. Центр народного творчества призван восстанавливать и сохранять нашу традиционную осетинскую культуру. И осетины, у осетин всегда был дух соревнования, они всегда хотели быть первыми. И очень развиты были игры. И мы изучили их и взяли из них те игры, которые сегодня подойдут вот нашим условиям. Адӕмон сфӕлдыстады республикон центры ма куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ хъӕзтыты хайад райсыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕнӕаргъӕй хайадисӕджы талон самал кӕнын. Ахӕм уыдысты къуыри дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕ хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.